Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. De ma part, je vais très bien. Je vous présente. Je suis un étudiant marocain ici en France et plus précisément à l'université de Lorraine. J'ai fait cette vidéo-là pour partager avec les étudiants qui souhaitent venir ici en France certaines informations qui sont essentielles. Pour cette vidéo-là, je vais traiter deux éléments qui sont essentiels, à savoir pourquoi les étudiants marocains choisissent de venir en France. La deuxième chose, c'est que je vais aborder le sujet la TCF. C'est quoi le TCF؟ أول حاجة كيف ما تتعرفوا أنه les étudiants marocains la plupart ديالهم كاينين هنا في فرنسا تتبعوا الدراسة ديالهم هنا pour plusieurs raisons. La première raison, c'est au niveau des coûts. كيف ما تتعرفوا أنه les coûts de vie هنا في فرنسا مختلفة تماما على les coûts de vie au niveau des autres pays européens. وكيف ما تعرفوا حنا الطلبة تنفضلوا أننا نمشيو البعض منا تيفضلوهم أننا نمشيو ان بيي اللي فيه لي كو دو في هابطة بزاف أو بيان نقولو قاع متوسطة باش أننا نحاولو نكملو القراية ديالنا. au niveau du coût كيف ما تعرفوا بلي les frais de scolarité نقولوا assez moyen par rapport pas cher par rapport aux autres pays européens. تاني حاجة غادي نهضروا على les aides que la France propose aux étudiants étrangers. بالنسبة les aides كاينين trois éléments essentiels. كاينين des aides alimentaires كيف ما تتعرفوا بلي هنا في فرنسا كاين بزاف لي زاسوسياسيون لانه لو بيت ديالهم انهم تيقدموا المساعدات للطلبه لي ستوديون ايترونجي بحال مثلا غادي نذكروا على سبيل المثال ريستو دي كور تيقدموا دي زاد اليمونتير. كاينين اوسي الكروا روج سكور بوبولار اكسيتيرا. تاني حاجه او نيفو دو لوجمون كيف ما تعرفوا بلي هنا كاينين دي ريزيدونس يونيفرسيتير ديال كروس. لافونتاج ديالهم انهم تيقدموا واحد لويي اللي هو اسي مويان. و ثالث حاجه او نيفو د لاكاف كيف ما تعرفوا بلي هنا في فرنسا كاينين دي زيد او نيفو دو لويي. مثلا تاخد ستوديو مثلا نتا تتخلص نص ديال لي بري ديال لويي ونص الاخر تتخلصو لاكاف كيس دالوكاسيون فاميليال. فوالا. ثالث حاجه كاينين دي زيد او نيفو د لا سونتي سيتادير كو كاع الطلبه اللي كاينين هنا في فرنسا عندهم الحق انهم تكون عندهم لا ميتيال الا عندهم دي بروبليم او نيفو دو لور سونتي تيكون عندهم لا سيمي كومبليمونتير مالادي يونيفرسيل اكسيتيرا. ثالث حاجه غادي ندويو او نيفو دي زوبورتونيتي دو طرافاي. كيف ما تعرفوا بلي لي ستوديون اللي تيكملوا القرايه ديالهم هنا في فرنسا تيكون عندهم الاولويه انهم تكون عندهم فرص الشغل مزيانه هنا في فرنسا. يمكن لك انك تبدل لو ستاتيو ديالك من ليتيديون حتى توصل لو سالاريي مي سا ديبون du diplôme obtenu. كيف ما تعرفوا هنا كاينين دي diplômes qui sont bien reconnus ici. كاينين دي secteurs اللي تيوظفوا بزاف لي étudiants. كاين با exemple غادي نقولوا الفينانس comptabilité CCA marketing commerce ressources humaines. وكاينين دي diplômes اللي صعيب انك تلقى فيهم الخدمه.
دابا مفاهمين. تاني حاجة كيف ما خصكم تعرفوا بلي باش تجينا لفرنسا خاصك دوز ان تي سي اف. تي سي اف اللي هو اختبار اللغة الفرنسية. سي كوا ان تي سي اف؟ لو تي سي اف هو واحد الاختبار تيدوزو لي ستوديون اللي غادي يجيو هنا لفرنسا. لو بيت ديالو انه غادي permet d'évaluer le niveau et les compétences générales de français d'un individu dont ce n'est pas la langue maternelle à la manière de TOEIC pour l'anglais. D'une certaine manière, on ne peut pas échouer au TCF. هذه نقطة مهمة بزاف. Puisqu'il donne un niveau en équivalence avec le nombre de points gagnés par le candidat. Cependant, en fonction de l'objectif de ce dernier, le nombre de points doit être plus ou moins important. هنا خصكم تعرفوا بلي شكون اللي تيدوز لو تي سي اف. لي غيزون باش انك غادي دوز لو تي سي اف كاينين دي غيزون بيرسونيل بروفيسيونيل اي يونيفرسيتير. حنا اللي تيهمنا بزاف لو نيفو يونيفرسيتير. كيف ما تتعرفوا هنا الجامعات في فرنسا تيطلبوا منك انك واش عندك الاختبار ديال اللغة الفرنسية باش يشوفوا النيفو ديالك. كيف ما تتعرفوا هنا راه لا لونغ اوفيسيال سي لو فرونسي، دونك غادي يشوفوا هاد النقطة اللي هي اسونسيال. بالنسبة هاد الاختبارات تدوزوهم في لانستيتي فرونسيز في المدينة اللي ساكن فيها. كاين بزاف، كاين في اكادير، مراكش، الرباط، كازا et d'autres villes marocaines. تتخلص واحد لا سوم دارجون باش انك دوز le TCF. Voilà. Concernant les exemples d'épreuves, il y a des épreuves qui sont obligatoires et d'autres qui sont complémentaires. Il y a une compréhension orale, maîtrise de structure de la langue, compréhension écrite. Et au niveau complémentaire, تكون عندك الحق انك دوز l'expression orale et l'expression écrite. وباش دوز لو تي سي اف خاصك تبريباري ليه مزيان. خاصك مثلا تبقى ديما تبريباري ليه. وباش نعطيكم هنا غادي نعطيكم دي كونساي pour bien préparer au TCF. كاينين هنا دي سيت باغ اكزومبل apprendre TV5 Monde تعطيوك لو تيست تدوز لو تيست. وتاني حاجة تيكونوا دي زيكزامبل دي موديل ديجا موجودين نتا غير تتبريباريهم. والقواعد راكم عارفين راه كاينين في جوجل. طابي دي ريغل au niveau de la conjugaison, grammaire, expression orale, expression écrite. وبالنسبة للنهار فاش تدوزو لو تي سي اف خاصكم غادي ننصحكم انه تكون عندكم لا رابيديتي دو ريبوندر او كيستيون. وتاني حاجة خصكم التركيز بزاف لا كونسونطراسيون. هنا باش نعرفوا النيفو ديالنا في الفرونسي تيكونوا عندنا 10 بوين. تيكون عندنا من A1 حتى ل C2. بالنسبة ل A1 و ل A2 تيكون النيفو شوية faible. B1 B2 niveau moyen. C1 C2 niveau élevé. هنا الجامعات في فرنسا تاكسبتيو جينيرالمون ب B2. مي عندك الحق انه لي زونيفرسيتي فرونسيز ياكسبتيو بالنيفو ديال B1. باغ اكزومبل في L1 في L2 وفي L3 تيكون شوية الحظوظ قليلة. فوالا وإلا بغيتي النيفو يقبلوك مزيان بزاف زعما خاصك C1 و C2.
Voilà, je pense qu'on a bien traité le sujet là. كنا دوينا في الأول على pourquoi les étudiants marocains choisissent la France. كنا هضرنا على le TCF, c'est quoi le TCF. هنا كنا دوينا لكم على كيفاش غادي تبريباريو ليه وشنا هو TCF en général, les exemples d'épreuves. كنا دوينا على les matières بحال compréhension orale, maîtrise de structure de la langue, compréhension écrite, expression orale et écrite. هنا كنا دوينا على les niveaux ديال le TCF, كنا دوينا على بزاف ديال éléments. Et après كنا دوينا en général على la démarche études en France, à savoir ces éléments-là que j'ai bien traités. Et voilà. Après ces éléments-là, on a traité le sujet entretien Campus France, les questions qui vont vous proposer au jour de l'entretien. Et voilà. On a traité aussi les procédures visa, les démarches à suivre. Et voilà. Je souhaite que cette vidéo-là vous donne une vision générale concernant ce sujet-là. Et j'espère que je vous souhaite une bonne courage pour les autres les étudiants qui vont venir ici en France. Et voilà. Bon courage. À la prochaine. Inch'Allah, غادي ندوي لكم على les détails de chaque partie اللي دوينا عليهم. Et voilà, j'espère que cette vidéo est plus convenable pour vous. À la prochaine. Alors, bonsoir tout le monde. من بعد ما تريتينا في السوجي الاول la question ديال pourquoi les étudiants marocains choisissent la France, et aussi on a traité le sujet du TCF, les tests de connaissance du français. Maintenant on va traiter la deuxième partie, qu'on va traiter les démarches des études en France. Premièrement, خصكم تعرفوا بلي les procédures campus, les procédures études en France تيمروا على عبر واحد le concept اللي هو campus France. C'est-à-dire il faut passer par le procédure campus France. هاد les processus غادي نذكروهم حاليا, غادي نذكروهم étape par étape. اللي اهم حاجه غادي نتريتيو لي سوجي دو تي سي اف. هنا غادي نعاودو نتريتيو لي زيليمون كي سون اسونسييل. كيف ما تتعرفوا بلي الاختبار ديال اللغه الفرنسيه تيدوز عبر مراحل باغ دي سيسيون, وكاينين بزاف دي سيسيون تيكونوا تقريبا في كل شهر تيكونوا دي سيسيون. تيكون سيسيون تي سي اف DAP اللي هو admission préalable to public sur ordinateur DEL et DAL. من بعد ما تنساليو من بعد ما تنحصلوا على التي سي اف ديالنا تندوزو عبر l'inscription sur le site Campus France. هنا غادي نوريكم le site. تدخلوا tout d'abord لهاد le lien déjà دويت لكم عليه, هاد le lien. et après غادي يعطيكم هاد السيت تديروا directement connexion باش après تحطوكم في هاد la boîte pastel, تتعمروا les informations ديالكم personnelles. après ما تنديروا je m'inscris, تديروا les informations personnelles ديالكم, تديروا les diplômes, les stages, les relevés de notes et tous ces éléments qui sont essentiels et évidents باش كاع الامور تكون في الصالح ديالكم. après تنديروا remplir le dossier en ligne كما قلنا
c'est-à-dire les informations personnelles, relevé de notes, les diplômes, les stages, tous les éléments اللي غادي يساهموا ان باش الدوسي ديالكم يكون مقبول و اكسبتي. من بعد تجي المرحله الثانيه اللي هي remplir le panier de formation. هنا خصكم تردوا ليه البال مزيان حيت يكون عندكم 7 choix. Normalement avant ils étaient 15 choix, mais maintenant il sera limité à 7 choix. Et là, pour bien choisir la formation, il faut tenir compte plusieurs éléments, à savoir le diplôme que vous allez faire, et aussi le coût de la formation, et aussi comme astuce, les petites vies en France. Comme ça, les petites vies, les coûts ديالهم كما قلنا تيكونوا moins par rapport aux autres les grandes villes بحال Paris, Lyon, Nice, Marseille, etc. هنا خصكم تردوا ليه البال مزيان le panier de formation. من بعد ما عمرنا لي باني دو فورماسيون ديالنا تنمشيو تيطلبوا لكم لي ليتر دو موتيفاسيون. هاد ليتر دو موتيفاسيون تديروا فيه تطلبوا منكم انهم ديروا une lettre comme quoi que les motivations qui poussent l'étudiant pour choisir cette formation là. تديروا فيه حاليا les études اللي تديروا فيه les matières اللي ديجا قريتو، تديروا projet personnel et professionnel. من بعد ما تتساليو لو لتر دو موتيفاسيون تمشيو باش تخلصوا les frais de dossier. Normalement les frais de dossier c'était à 1900 dirhams, mais d'abord je me rappelle pas bien sur les frais de dossier. تخلصوهم تعطيكم les informations bancaires باش le RIB باش تخلصوا les frais de dossier. Généralement moi personnellement j'ai payé les frais de dossier dans une banque crédit du Maroc. من بعد ما تخلصوا les frais de dossier تدوزوا عبره تديروا مرحله اخرى اللي هي soumettre le dossier. هنا ملي تديروا soumettre le dossier تصيفطوا لهم كاع الدوسي كامل اللي درتو و لي باني دو فورماسيون باش Campus France غادي فاليدي لكم هاد لي زانفورماسيون. Comme ça Campus France va transmettre le dossier vers les universités françaises auxquelles vous avez postulé pour les paniers de formation. صافي من بعد ملي تتساليو هاد لي زيليمون كاملين تدوزو بقاو طلعوا مرة على le site la boîte ديالكم غادي تلقاو une convocation pour l'entretien oral. هنا pour le convocation تيصيفطوا لكم convocation comme quoi vous êtes convoqué pour passer l'entretien oral. هاد l'entretien oral غادي تركزوا على deux éléments qui sont essentiels. Le projet professionnel. Vous allez présenter lors de l'entretien oral. Normalement t'es contre l'Institut française. T'as toujours fait l'entretien oral et après je pense à la ملي كنت تنعقل بلي كنت ديت لهم le dossier كامل les diplômes les relevés de notes les هما original, tous ces éléments là. Et voilà, je pense que j'ai bien traité le sujet là. من بعد ما شفنا les démarches études en France غادي تسناو دابا pour soit تيقولوا لكم accepter soit refus. Voilà, j'espère que j'ai bien traité le sujet là. هضرت لكم باختصار على les études en France, les démarches et les étapes. Et après غادي نديرو une autre vidéo
غادي نشرحو فيه لي ديمارش ديال الفيزا باش يمكن لكم انكم تجيو لفرنسا باش تكملوا لي زيتيد ديالكم. Et voilà, je vous souhaite bon courage pour tout le monde. À la prochaine fois. Alors, هنا من بعد ما بدينا بلا démarche Campus France, من بعد ما traitena les éléments qui sont essentiels. دابا غادي ندويو على un élément اللي هو très important, à savoir l'entretien Campus France. من بعد ما Campus France تيصيفطوا لكم les convocations pour passer l'entretien oral, normalement le jour de l'entretien Campus France غادي خصكم انكم تجي معكم les originales des diplômes, des relevés de notes, des attestations de stage, des pièces d'identité et tous ces éléments là حيت غادي يطلبوا لكم هادشي نهار ديال l'entretien. ما تخلعوش نهار ديال l'entretien راه تيكون très facile. هنا راه درت لكم des questions qui sont les questions اللي هما معروفين ديما تيقولوها. بالنسبه لي كيستيون غادي اول حاجه بعدا غادي تلاقاو غادي تهضروا عادي بلا ما تخلعوا ما والو. C'est juste des questions qui sont banales. Ces genres de questions qu'ils vont vous présenter, vous proposer, c'est que غادي يقول لكم présentez-vous, راه معروفه. Présentez-vous. Pourquoi vous avez choisi la France et non pas un autre pays. هنا غادي تقول لهم vos motivations, des éléments qui vous poussent pour continuer les études en France. وغادي تجوي aussi على projet professionnel comme quoi le métier que vous allez faire lorsque vous finalisez vos études ici en France, en relation avec le diplôme que vous aurez obtenu. غادي تقول لكم على بزاف des éléments. هنا des questions درت لكم هنا des questions qui sont essentielles. صافي سي بون من نهار l'entretien دابا تيجي دي ريبونس غادي تبقاو تسناو تقريبا شي ان موا ولا دو موا تقريبا. من هنا غادي يكون شويه ديال لو ستريس بالنسبه لي ستوديون مي en fin de compte غادي يكون عندكم دي ريبونس اللي هما بوزيتيف. فوالا بالنسبه لي ريبونس auprès des universités normalement كنتو دفعتو ل 7 choix. غادي تسناو des universités. Normalement moi personnellement كانوا تيجيوني des refus, mais après جاوني des réponses qui sont favorables. هنا غادي يقولوا لكم félicitations, vous avez été admis à la formation que vous allez postuler. بالنسبة هنا غادي يقولوا لكم il faut confirmer votre réponse, soit accepter soit refuser. Et voilà. هنا ملي تديروا accepter تيصيفطوا لكم واحد message, un mail comme quoi vous devez entamer les procédures visa. هنا غادي تجي une procédure qui est très importante. procédure visa. بالنسبة لي procédure visa غادي خصكم تاخدوا الرونديفو auprès du consulat اللي غادي يعطيكم ان ديلي باش انكم تختاروا le délai le plus convenable pour vous. de préférence انكم خصكم تاخدوا le rendez-vous le plus proche, mais ça dépend de la disponibilité des papiers que vous aurez.
بالنسبة لي بابيي راه غيطلبوا منكم بزاف دي زيليمون كي سون essentiels, à savoir le formulaire. غادي خصكم télécharger le formulaire ديال الفيزا. غادي تعمروا بلي des éléments, à savoir les éléments personnels, les diplômes que vous avez obtenus et tous ces éléments-là. من بعد غادي خصكم تعمروا ديك ديال prise en charge, formulaire prise en charge خص الوالد ديالكم يعمروه هو. وغادي aussi غادي خصكم توجدوا les pièces du garant et les ressources. Normalement هنا تيكون عندكم دو شوا. ملي تيكون عندكم شي حد هنا من فرنسا راه نورمالمون هو اللي غادي يدير لكم الكارون. Sinon, si vous n'avez rien trouvé, alors la seule solution le plus convenable pour vous, c'est de faire le blocage d'argent. هنا بالنسبة le blocage تبلوكي l'équivalence ديال 615 euros par mois dans une durée d'une année. Et voilà, هنا ملي تعمروا الورق ديالكم كاملين صافي نهار ديال غادي تاخذوا الرونديفو شي كامبيس تيليس كونتاكت. تيليس كونتاكت اللي هي une intermédiaire qui gère vos dossiers, voilà. غادي نهار l'entretien ديال الرونديفو ديال تيليس كونتاكت غادي خصكم توجدوا كاع لو دوسيي. ما خصكم فيهم حتى شي حاجه، سينو غادي يعطيكم كومبليمونتير. دونك خصكم ان كومبليمون. دونك خصكم من النهار الاول توجدوا كاع لي زيليمون اللي هما اسونسييل. اي فوالا، هنا تدخلوا نهار عندهم غادي يستقبلوكم وغادي تعمروا ان فورمulaire. Et après, غادي تستقبلكم un responsable qui va se charger pour vérifier les originaux plus les photocopies. Et après تاخذوا البصمة عندهم. Et après تعطيكم داك تيقولوا لكم il faut attendre, je sais pas combien de jours il faut attendre, mais normalement si le dossier est bien complet alors غادي يكون موجود دغيا. et voilà هنا من بعد ما ساليتو لي بروسيدور ديال الفيزا دونك غادي تسناو لا ريبونس ديال تيليس كونتاكت. et voilà ملي تساليو لا ريبونس ديال تيليس كونتاكت تعطيكم تعيطوا لهم تقولوا لهم est-ce que vous avez terminé le processus ديال الفيزا. نورمالمون هما تعطيوكم ديلي باش انكم غادي تجيو pour récupérer votre visa. Sinon, soit il vous donne une réponse qui est favorable, soit défavorable. Si le dossier n'est pas complet, il faut faire le complément. Il faut savoir le problème فين كاين عندكم. نورمالمون غالبا خصكم تركزوا على لو كوتي ديال لي ريسورس et le côté ديال le garant. هنا un élément qui est très essentiel. خصنا ajouter une autre chose اللي هو غادي يطلبوا منكم certificat d'hébergement. sinon il a marqué que un certificat d'hébergement تديروا réservé un hôtel. réservé خصكم واحد الورقه comme quoi vous avez نهار تجيو هنا لفرنسا راه غادي تجيو لوطيل راه غادي يكون عندكم ليبرجمون dans un hôtel. et voilà هنا ملي تتساليو لي بروسيدور ديالكم كاملين من بعد ما تكون عندكم ريبونس فافورابل هنا دونك غادي توجدوا راسكم مزيان ليطاب سويفونت اللي هو
غادي تجمعوا كاع الوراق ديالكم وكاع المسائل ديالكم باش توجدوا انكم تجيو لهنا. غادي توجدوا لي بيي ديال لافيون شحال من حاجه فوالا باش تجيو هنا لفرنسا. J'espère que cette la vidéo غادي. Alors bonjour tout le monde. Dans cette vidéo là je vais expliquer les étapes qui sont essentielles pour un étudiant qui souhaite venir ici en France. هنا غادي نهضروا على les éléments ou bien les étapes اللي تيمروا منه un étudiant باش يقاد la situation ديالو هنا في فرنسا. اولا غادي نهضروا على les étapes. premièrement كيف ما تتعرفوا بلي الاغلبيه ديال les étudiants تيوقعوا في مشاكل بالنسبه concernant le logement. هنا في هذه القضيه ديال اللوجمون غادي ندوي على trois éléments qui sont essentiels. كيف ما تتعرفوا قبل ملي تتقلبوا على اللوجمون قبل ما تجي هنا لفرنسا ملي تقلب على اللوجمون تيكون عندك واحد السيت مي سيرفيس ستوديون تتقلب فيه على اللوجمون اللي تيقولوه كروس تحطوا فيه لي ديسپونيبيليتي و لي شومبر اللي كاينين. هنا في هذه المرحله غادي تدفع في السيت غادي دير الدوموند ديالك فوالا باش يسهل عليك المراحل الا غتجي هنا لفرنسا باش تقلب على لوجمون. بالنسبه للقضيه ديال لي ريزيدونس هنا غنهضروا على ثلاثه د الحوايج. كاين يا اما résidence universitaire CROUS, كاينين des résidences privées, كاينين des résidences chez les particuliers. بالنسبه للقضيه ديال كروس راه تدخل السيت ملي تاكسبتيو الدوموند ديالك تيعطيوك باش تخلص واحد فري دو ريزيرفاسيون اللي هو جو بونس 100 اورو. هذيك ضروري باش تخلصها باش تريزيرفي لا شومبر ديالك فوالا. وبالنسبه للريزيدونس بريفي غالبا تيكونوا غاليين. C'est difficile de trouver parce qu'il y a des éléments qui sont difficiles. Si par exemple vous n'avez pas un garant ici en France, vous saurez galérer بزاف حيت الاغلبيه ديال الطلبه ما عندهمش هنا الكارون ديالهم حيت تيطلبوا منهم دي بيس ديدونتيتي ديالو لي رولوفي بانكير الفيش دو بي بزاف ديال لي زيليمون. وهنا نهضروا عاوتاني على لي بارتيكولي بجوجهم تيطلبوا لي كارون. وكاينين دي وبالنسبه للقضيه ديال كروس راه تيديروا فيه الكارون اللي هو فيزال. تدخلوا للسيت ديال فيزال تديروا فيه داك الدوموند ديالكم فوالا. بالنسبه للقضيه ديال لي بارتيكولي الا بغيتي تقلب على اللوجمون غادي خصك اول حاجه تقلب في لو سيت ديال لو بونكوان. غادي تلقى فيهم كاع لي شومبر اللي كاينين لي ستوديو على حساب اش من لوجمون بغيتي. صافي في الاول راه غادي تغاليريو بزاف حيت ديك الساعات ما غاديش يكون عندك ليد ديال لاكار غادي يكون عندك دي شارج كثار. دونك من الاحسن الواحد فاش يجي هنا لفرنسا خصو يجيب معاه ان مونطون اون سوم دارجون اللي يكون شويه طالع بزاف حيت نورمالمون حيت هنا في فرنسا تيتعاملوا غير ب لي كارت بانكير. هنا خصك ضروري يكون عندك هذاك حيت نورمالمون ما غاديش يكون عندك هذاك ما غاديش يكون عندك ان كونط بانكير. دونك غادي تسنى حتى تدير الدوموند ديالك في لا بنك باش يعطيوك باش دير ان كونط بانكير. هنا بالنسبه ملي تتسالي القضيه ديال اللوجمون غندوزو للمرحله الثانيه اللي هي البايمون ديال CVEC. l'abréviation ديالو اللي هو contribution de la vie étudiante اللي هو
ديال كروس. هادي ضروري اللي هو المونطون ديالو هو 90 اورو. تتخلصها تقريبا، هاديك ضروري سي اوبليغاتوار. الا ما عندكش هاديك ما يمكنش انك دير لانسكريبسيون بالنسبه لا فورماسيون اللي تقبلتي فيها، دونك سي اوبليغاتوار. هنا غادي نقول لكم السيت اللي غادي تدفعوا منه باش يكون عندكم السي في او سي ديالكم. تدخلوا لهاد السيت ديال cvoc.etudiant.gov.fr، تدخل تدير الكونت ديالك، تدير سو كونيكتي، et après تدير obtenir mon attestation، تديرو بهاد الكوتي لا، et après voilà تعطيوك هنا les éléments pour obtenir votre attestation. Il faut tout d'abord connecter sur le site, et après tu dois acquitter votre CVOC par paiement ou exonération. Et voilà, ملي تتخلصوها راه غادي تكون عندكم لاتيستاسيون تيصيفطوها لكم في الميل ديالكم ou bien sous forme d'un PDF. Et voilà, تديروا لهنا obtenir mon attestation pour l'année universitaire en cours. Donc ملي تنخلصوا هاد السي في او سي تندوزو المرحله الثالثه اللي هي l'inscription à la formation. هنا خصك تمشي ضروري السيرفيس ديال سكولاريتي باش تقاد لي ديمارش ديالك. نورمالمون سوا تمشي عندهم سوا تديرو في باغ لو سيت ديالهم، تعطيوك اللين باش تقيد عندهم. اي فوالا، هنا ملي تتخلص هنا تتخلص واحد لاصوم على حساب الفورماسيون فاش كاين، سوا ليسونس سوا L1 L2 L3 ou bien L1 L2. هذيك ضروري منها تخلص لا فورماسيون. اي فوالا، تنجيو المرحله اللي هي ضروريه ouvrir un compte bancaire. ici الا عندك الكونت بانكير راه غادي تحلوا لك بزاف ديال المشاكل. اولا غادي نهضروا على لي بيس اللي هما اسونسييل pour ouvrir un compte bancaire. اول حاجه لا بنك ديالك غادي تطلب منك l'attestation de scolarité comme quoi vous êtes étudiant ici en France. En plus de ça, il vous sera demandé de faire une photocopie de passeport plus un justificatif de domicile. Là, pour le justificatif de domicile, غادي يعطيوك une attestation غادي تصيفط لهم une attestation ديال soit CROUS soit pour les résidences privées ou bien les particuliers. هنا ملي تتقاد الكونت بانكير ديالكم غادي تسنى باش يخرج لكم لوغيب. بالنسبه للقضيه ديال لوغيب غادي تحتاجوا بزاف ديال لي زيليمون باش تدفعوا بها لا كار لابونمون ترونسبور لا سيمي اكسيتيرا. هنا مازال غادي نهضروا على البلان ديال الكونت بانكير. غادي نهضروا على la banque le plus convenable pour l'étudiant, etc. Après avoir cité tous ces éléments-là, on va passer par l'étape de paiement de l'abonnement transport. هنا خصكم تعرفوا بلي transport ne se fait par l'abonnement soit par mois ou bien par une année. هنا تنصحكم باش ديروا l'abonnement ديال في الشهورة الأولى غادي تخلصوا par mois. En attendant تخرج لكم واحد l'attestation de sécurité sociale اللي غادي تنقسم لكم بزاف ديال لي زيليمون. غتنقص لكم في لي بري ديال لابونمون دو ترونسبور. هنا غادي يطلبوا لكم لي بيس ديدونتيتي، غادي يطلبوا لكم جيستيفيكاتيف دو دوميسيل اكسيتيرا. من بعد ما دزنا على لابونمون ديال لو ترونسبور تندوزو ليتاب لي هو اسونسييل لي هو فاليداسيون دو فيزا. هنا غادي نعطيكم السيت اللي غادي تدخلوا ليه باش تفاليديو الفيزا ديالكم. ها هو دابا لو سيت راه دخلنا ليه. تنديرو جو فاليد
mon visa long séjour ou bien titre séjour تنوركو عليه تنديرو numéro de visa انا راه عطاوكم un exemple تديرو le numéro de visa. alors هنا من بعد ما سالينا l'étape ديال paiement de l'abonnement du transport تندوزو المرحلة اللي هي l'abonnement du validation de visa كما قلنا قبل. وريت لكم السيت اللي تدخلوا منه تديروا le numéro de visa ici et en plus de ça تديروا confirmer mon numéro de visa. هنا إلا بغيتو تكونفيرمو votre numéro de visa خصكم ضروري أنكم غادي تجيبو un timbre soit غادي تمشيو للتابا تما فين تيتباع دي تامبر ou bien تمشيو par le paiement électronique. Il faut demander le timbre par en ligne. غالبا تطلبوا منكم 60 اورو ديال لو تامبر et après تعطيكم دي نيميرو تديروهم لابري سيت ديمارش لا et voilà. دونك غادي يخرج لكم واحد الورقه. ديك الورقه راه هي ضروريه هي باش غادي تمشى الا بغيتي تخرج مثلا برا ديال فرنسا. انا من بعد ما سالينا هاد ليطاب ديال validation de visa تندوزو المرحله الاساسيه اللي هي لا sécurité sociale. هنا كيف ما تعرفوا غادي يطلبوا منكم تدخلوا للكونت ديال اميلي تدخلوا منه تديروا منهم الجستيفيكاتيف ديالكم تطلبوا منكم جو بونس الى عقلت باقي الى لو غيب ديالكم تيطلبوا منكم جو بونس لاتيستاسيون دو سكولاريتي تيطلبوا منكم en plus de ça les pièces d'identité ou bien l'acte de naissance. هنا ضروري من بعد غادي تسنى حتى تخرج لكم une attestation de sécurité sociale اللي غادي تعاودوا تعمروا بها لا سي في ديالكم. هنا من بعد ما سالينا لو بلان ديال لا sécurité sociale تندوزو une démarche اللي هو لا CAF. كيف ما تعرفوا لا CAF c'est une caisse d'allocation familiale qui offre des avantages pour des étudiants. Parmi ces avantages la CAF تتخلص لكم la moitié ديال loyer. On dit 50% ou bien 40% بالنسبة mais le montant de l'aide ça dépend اش من لوايي عندكم. الا عندكم الكروس راه غادي يخرج لكم داكشي داك المونطون ان بتي بو moyen. Ça dépend aussi de la distance et la surface ديال le chambre le studio etc soit meublé ou bien non meublé. هنا تدخلوا la CAF تدخلوا caisse d'allocation familiale. Voilà la CAF تنطبيو هنا la CAF. فوالا هو السيت ديالهم. فوالا كيما شفتوا هذا هو السيت ديالهم. تدخلوا المون كونط فوالا. ملي درنا هاد ليطاب تندوزو ليطاب اخرى اللي هي بالنسبه للمونطون ديال لا CAF كيما قلت لكم ça dépend est-ce que la résidence ou bien la chambre اللي فيهم ou bien le studio est-ce qu'il est meublé ou bien non. et après من بعد راه الشهر الاول كيف ما تعرفوا ما غاديش ترد لكم لا CAF داك المونطون حتى للشهر الثاني اكسيتيرا. داك المونطون تيمشي معكم لمده ان an اكسيتيرا. من بعد ما سالينا لو بلان ديال لا CAF غادي ندوزو une démarche اللي هو essentiel l'abonnement de téléphone.
هنا كيف ما تتعرفوا في الاول فاش تجيو هنا لفرنسا تديروا تشريو كارت سيم، سواء انا ملي كنت جيت هنا لفرنسا كنت نخلص كانت عندي لا كارت لايكا موبيل، كنت نديباني بها حتى تخرج ليا لابونمون ديال التليفون. هنا كيف ما تنعرفوا كاين دي زوبيراتور اللي هما فري، كاين ريد باي اس اف ار، كاين اورانج اكسيتيرا. هادو هما لي زوبيراتور اللي هما معروفين كي سون تري ريكوني ايسي ان فرانس. بالنسبه لاغلبيه ديال لي ستوديون تيديروا دي زوفر اللي هو اللي تيناسب ليهم لو بليز ادابتي بور لي ستوديون. وبالنسبه لهنا الا بغيتو تدخلوا العروض ديالهم راه تدخلوا للسيت ديالهم، راه تيبروبوزي دي زوفر اللي هما بليز افونتاجو بور لي ستوديون اكسيتيرا. Je pense اننا في هذا الفيديو درنا كاع لي زيليمون اللي هما essentiels. On va faire un petit résumé de tous ces éléments là. Premièrement, logement Crous ou bien chez les résidences privées particuliers. Deuxième étape, paiement de la CVEC, contribution de vie étudiante Crous. Et après, on passe à l'étape inscription à la formation universitaire. Et après, il faut ouvrir un compte bancaire pour terminer votre démarche. On passe parmi les pièces clés essentielles. Il faut apporter une attestation de scolarité, photocopie du passeport ou bien les pièces d'identité, justificatif du domicile. Après, c'est-à-dire comme le RIB qui va vous servir pour les autres démarches. Non, mais ouvrir un compte bancaire, تدخلوا l'abonnement du transport. L'abonnement du transport اللي هو ضروري annuel. Et après تدخلوا l'étape اللي هي essentielle validation du visa راه comme le site تدخلوا منه. Voilà. ها هو السيت ديالهم. Et après ملي تنساليو هاد ليتاب تنمشيو لليتاب ديال لا سيكوريتي سوسيال. ملي تديروا على السيكوريتي سوسيال راه تخرج لكم لا سيم اللي هي كومبليمونتير مالادي يونيفرسيل. هنا بالنسبه لا سيكوريتي سوسيال تيكون عندكم الحق plusieurs avantages. Parmi ces avantages là انه تيكون عندكم la santé la بغيتو دوزو تكون presque gratuite. D'autres éléments تيكون عندكم une réduction de l'abonnement du transport et plusieurs avantages. هنا ملي سالينا ليطاب ديال لا سيكوريتي سوسيال تندوزو لاكاف اللي هو كيس d'allocation familiale. اللي قلنا هاد لي زيليمون كاملين تندوزو لابونمون ديال التليفون. هنا كيما قلت سابقا كاين دي زوبيراتور اللي هما فري ريد باي اس اف ار اورانج. هنا غادي تشوفوا دي زوفر اللي غادي يناسب chaque étudiant. Et voilà, j'espère que j'ai bien cité les éléments essentiels dans cette vidéo-là. من بعد ما سالينا هاد الفيديو غادي ندوزو les autres éléments qui vont vous servir. Et je vous souhaite bon courage pour tout le monde et à bientôt. Alors bonjour tout le monde. Dans cette vidéo, je vais vous expliquer deux éléments qui sont essentiels, à savoir la CAF. Et la deuxième point, je traite le sujet de la CIMU et la sécurité sociale. Alors, concernant la CAF, غادي نحاولوا le début ديال la vidéo غادي نشرحوا فيه la CAF et les procédures pour bénéficier de la CAF. من بعد la deuxième sujet غادي نتريتيو c'est quoi la CIMU et la sécurité sociale.
بالنسبة la CAF c'est une caisse d'allocation familiale, c'est un organisme public qui joue un rôle social, propose pour les étudiants des APL, voilà, APL, c'est une aide personnalisée au logement. بالنسبة la CAF, البروسيدور ديالها تيدار ملي تجي لفرنسا après avoir trouvé un logement, puisque le logement est un élément qui est essentiel. هنا كيف ما تتعرفوا le logement à فرنسا ça coûte cher pour tous les étudiants. Et alors, donc c'est ça le rôle de la CAF. Elle intervient pour réduire le montant du loyer que les étudiants paient. Et voilà, le montant des aides, ça dépend ça dépend de la résidence, ça dépend de est-ce que la chambre est meublée ou non, studio aussi. Là, غادي نهضروا على les procédures à suivre. Ça sent bien que le pourcentage l'état de la CAF varie entre 40% et 50%. Voilà. Et là, les conditions, comme suivre des procédures. Parmi les procédures là, il faut tout d'abord avoir un acte de naissance, puis la photocopie du visa et du titre séjour pour les gens qui sont déjà installés ici en France, photocopie du passeport. La gare les éléments à déposer chez la CAF, avec M. Wendron, on déposer chez la CAF ou bien peut-être le compte via la CAF. On a des éléments qui sont essentiels. Peut-être le site de la CAF, اللي هو caisse d'allocation familiale. تيخرج لكم المعلومات خصكم تعمروا l'identité ديالكم, le nom et le prénom, l'adresse, numéro de téléphone. Ou après cette étape-là, la deuxième مرحلة أخرى اللي هي il faut remplir les justificatifs. هنا راه تيكونوا دي كاس تديروا بالنسبة les pièces demandées, l'acte de naissance. Après تندوزو المرحلة الأخرى اللي هي les justificatifs d'identité. Voilà, justificatif d'identité. Et après la photocopie du visa ou bien de séjour et l'ORIB. Voilà, après avoir cité tous ces éléments là, غادي تسناو من بعد ما تديروا هاد المراحل كاملين غادي تسناو لا كاف دير لكم le traitement de chaque justificatif donné. هنا بالنسبة لا كاف كاين واحد لو سيت اللي هو سيمولاتور تدخلوا ليه, تتعمروا دي كونديسيون اللي عندكم في لا شومبر او بيان ستوديو, et après تديروا ces simulations pour savoir le prix que chaque étudiant va ou bien le montant que chaque étudiant va bénéficier. Après avoir traité le sujet de la CAF, غندوزو المرحلة الثانية اللي هي la CIMI. La CIMI et la sécurité sociale. Alors, بالنسبة
أول حاجة تنديروها هي la sécurité sociale, puisque la sécurité sociale couvre 60%, 70% ديال les charges de santé. Parmi ces avantages, la sécurité sociale تتخلص لك 70% ديال les frais engagés pour votre santé. Parmi les éléments اللي هما ضروريين باش ديروها تدخلوا للسيت ديال étudiant. عطوا غنوري لكم دابا. Voilà, site étranger, étudiant étranger amélé.fr. Voilà, tu as dit la situation d'IELCOM, la date de naissance, nationalité. Et après, tu as les conditions et les procédures d'IELCOM, les OMA qu'on a déjà cité. Titre séjour, acte de naissance, justificatif du domicile. Et après avoir rempli toutes ces données-là, il y a le traitement du dossier. Le traitement du dossier, ça peut prendre beaucoup de temps. C'est presque un mois. Et ça dépend شحال ديال الوقت اللي الدوسي ديالكم والوقت اللي غيحتاجوه باش يتريتيو. هنا تيوصلكم numéro de sécurité provisoire qui couvre كما قلنا 70%. هنا بالنسبة للسيكوريتي سوسيال خاص ضروري يكون عندنا الكومبليمونتير ديالو اللي هو لا سيمي كومبليمونتير. بالنسبة للسيمي كومبليمونتير راه يكوفر 30%. واحد القضية اللي هي ضرورية قلناها، si par exemple vous payez des frais de santé ou bien chez un dentiste ou bien un médecin, vous payez tout d'abord et après il faut remplir un formulaire et le déposer chez la CPAM باش ترد لكم ديك لا مونطون ديال لي فري اللي هما 70% ديال لي فري اللي خاصهم ديجا pour votre santé. Après avoir cité tous ces éléments-là, غادي ندوزو لا سيمي. بالنسبة لا سيمي كما قلنا راه il couvre 30%. إلا جمعنا la sécurité sociale avec la CIMI تيعطينا une couverture à 100%, c'est-à-dire couverture gratuite. هنا يمكن لينا نستافدو plusieurs avantages. بالنسبة لي زافونتاج يمكن لك انك تمشي دوز ويكون عندك une réduction sur les abonnements de transport et plusieurs éléments. يمكن لك تاخد des médicaments gratuits chez des pharmacies, etc. Et voilà. Alors هنا غادي ندوزو les procédures les conditions pour avoir un semi complémentaire. هنا خصكم تعرفوا بلي خصكم تعملوا واحد الدوسي à remplir. داك الدوسي il faut tout d'abord prendre un rendez-vous chez la CPAM, caisse primaire assurance maladie. بالنسبة لهاد CPAM تتمشيو عندهم. أول حاجة غادي يطلبوا منكم اللي هو est-ce que vous avez
l'attestation de sécurité sociale حيت هي باش لا باز باش غديروا la semi complémentaire. Après avoir cité tous ces éléments-là, le responsable غادي يطلب منكم un rendez-vous. Il faut tout d'abord prendre un rendez-vous pour déposer tout le dossier. بالنسبة للدوسي ديالكم غادي يطلبوا منكم formulaire à remplir. بالنسبة لهاد formulaire à remplir غيكون فيه des données personnelles, nom, prénom, numéro de téléphone, l'adresse, etc. و تيكون فيه واحد la case اللي هو essentiel اللي هو justificatif des revenus. Ou bien des ressources. بالنسبة لهاد justificatif du revenu, c'est-à-dire les modes ديال le revenu اللي عندكم, les ressources. Est-ce que vous avez un blocage ou bien un garant? Et pour savoir tous ces éléments-là, puisque grâce à cet élément-là, justificatif des ressources, من هنا غادي يكون عندهم est-ce que vous serez accepté pour l'assumer ou non. هنا خصك ما تدوز واقيلا واحد البلافون تيديروا un plafond. Si vous dépassez ce plafond-là, vous ne pourrez plus bénéficier de la CMU. Après avoir cité les éléments اللي قلنا كاملين تيعطيوكم dossier à joindre اللي هو كما قلنا justificatif d'identité, un passeport ou bien titre de séjour ou bien validation de titre de séjour, كاين l'ORIB اللي هو essentiel. Et voilà, il faut avoir aussi une lettre ou bien demande de la CMU et aussi un engagement pour payer des impôts. Et après ces éléments-là, نهار le rendez-vous, déposer toutes les pièces. Et après tout ça, تقريبا واحد شهر. Ça dépend du délai de traitement ديال الدوسي ديالكم. Et après كيوصلكم par courrier numéro provisoire définitif. بالنسبة لهاد النيميرو ديفينيتيف غادي يمكن لكم انكم تستافدوا من ريدكسيون دو ترونسبور. تديو للسوسيتي ديال الترونسبور تعطيهم هاد النيميرو ديفينيتيف باش يابليكيو دي ريدكسيون كي الي جيسكا 50%. Après avoir cité tous ces éléments-là, parmi les avantages, c'est presque gratuit. كما قلنا تخلصوا des éléments اللي هما la santé ديالكم, médicaments, pharmacie, pour bénéficier من la santé ديالكم, etc. Je pense que j'ai bien cité tous ces éléments-là. Et après avoir cité la CMU, يمكن لكم أنكم تطلبوا la carte vitale. La carte vitale. La carte vitale اللي هي une carte qui vise à simplifier les démarches. Au lieu أنك تهز معك الأوراق ديال numéro d'attestation définitive. Grâce à cette carte-là, c'est bénéfique pour vous.
تدخلوا للسيت ديال اميني، هو باش غادي ديروا لا دوموند ديالكم باش تاخدوا لا كارت فيتال. هو تتعمروا ان فورميلير، تديروا معاهم التصويره، تديروا معاهم جوستيفيكاتيف باسبور او بيان تيتر سيجور، اي فوالا. تتسناو واحد الديلي اللي هو جوبونس ان موا باش يعطيوكم لا كارت فيتال اللي غادي يوصلكم باغ كوريي. Je pense que j'ai bien cité des éléments